Bio malo prošetao se, evo i... A? Bio malo prošetao se, evo i što? Pa, prvo raj skrat povede, što? Pa sam čuo tebe sad, kako zoveš. Učilo mi se sam te čuo, nisam tam čuo, nema. To ćeš mi tako sam odmišljati. Nije, pa mislim se kurtaš. Pa, pa što ono sad pravi? Ne, ja ne znam. Slobo ne zna peva.